Tra bod ni'n tra bod pobl yn dod mewn, o'n i jyst ganu un o'r caneuon ni'n mynd i ganu heno. Iesu'r adda sy'n rhagori, mab i Dduw a mab y dyn. Nw'n ni jyst ganu 2 bennill ar 2 gitgan, mi fyddwn ni'n canu 4 yn yr oedfa. Wneith Ffion chwarae fe trwyddo unwaith ac wedyn, sy'n eisiau codi, nw'n ni aros ar ein heistedd a jyst canu y 2 bennill gyntaf. Diolch, Ffion. Mae gyda ni amser i wneud unwaith eto, achos ni ddim cweit yn gyfarwydd ag eto. Mae'n dda bod ni'n canu gyda'n gilydd. Felly, os yw'n iawn, nhw'n ni ganu y 2 bennill gyntaf eto, fel bod ni'n cyfarwyddo gyda'r emyn. Mae'n emyn dda iawn. Mae'n sôn am yr arglwydd Iesu Grist yn rhagori ar bawb. Unwaith eto.
Diolch yn fawr, oedd yna lot o gwell i fi, beth hwnna, ni'n gwerthfawrogi hynny. Wel, os ych chi yma am y tro cyntaf, croeso cynnes i chi. Mae'n hyfryd bod na wynebau newydd i bob oedfa. Ac yn ei angweddio byddwch chi'n teimlo'n gartrefol, ond byddwch chi hefyd yn profi bendith o fod yma. Mae rai coeddiadau mae rhaid fi wneud, ond cyn hynny, fi eisiau manteisio ar y cyfle jyst i ddiolch. Bob bore mae sawl rhiant wedi cael y fraint o allu eistedd a gwrando ar y gair yn cael ei agor. Mae hynny'n golygu, mae hynny wedi cael ei achosi oherwydd bod yna griw yn edrych ar ôl yr holl blant. Ac yn i'n hynod o ddiolchgar am hynny. Mae Catrin, Fflir a Luned, Mared a Gwern wedi gwirfoddoli am ddifadu hunan o hynny i edrych ar ôl yr holl blant tra bod ni'n gallu mwynhau y gair. Felly ni ddiolchgar iawn i chi am hynny. Ac hefyd gai fenteisio ar y cyfle i ddiolch i Bedwyr, i Lois, i Miriam a Daniel, eto yn gwirfoddoli o'i hamser rhydd nhw i edrych ar ôl criw o wersyll yr ifanc. Yn i'n gwerthfawrogi, a dyw'r arglwydd ddim yn ddyledwr i neb, ac mae'n anrhydeddu y rhai sydd yn ei anrhydeddu fe. Felly diolch yn fawr i chi. Os ych chi yn newydd yma, gai annog chi i jyst lenwi'r cofrestr, fe fod ni yn cadw cofnod y pwy sydd yma, ac ar y cefn mae yna fanylion am y costau, ac felly os ych chi'n teimlo ar eich calon fod modd i gyfrannu, gai annog chi i gyfrannu fan hyn. Ar ôl yr oedfa, wel cyn yr oedfa, llwyd gyflwyno pwy sy'n siarad heno, bydd Emyr James yn agor y gair i ni heno. Fi'n prowd o ddweud fe yw fy ngweinidog i. Gweinidog Eglwys Efengylaidd Gymraeg Caerdydd, ac yn ni'n edrych ymlaen i glywed be mae Duw wedi gwasgu ar galon Emyr heno. Ar ôl yr oedfa, mae yna gyfle i ni barhau mewn cymdeithas trwy gael paned. Fel o'n i'n dweud o'r blaen, os ych chi'n teimlo bod Duw wedi siarad â chi'n benodol iawn yn ystod yr oedfa, a chi eisiau holi rhyw gwestiwn, bydde Emyr mwy na hapus i chi ddod i weld neu dewch i weld fi, a bydde modd i ni drafod neu gweddio gyda chi. Teimlwch yn rhydd i wneud hynny. Ac yna, mae criw yn mynd draw at y jeti, gai bwysleisio, dim i nofio. Mae'n ryff iawn yn y môr, ond jyst mynd draw i'r jeti a mynd am wac bach a bydd nhw'n cyfarfod tua hanner awr wedi 9. Ac yna, bore fori, bydd diwrnod ola ni, cwrgweddi am hanner awr wedi 9. Gai annog chi i ddod i'r cwrgweddi, mae wedi bod yn fendith fod yna. Ac yna, am 11 y bore, bydd Steffan Jones yn cymryd yn erchiad ola ac yn ei edrych ymlaen at hynny. Ac yna, 6:15 nos y fori, bydd y parch Mirion Thomas yn agor y gair i ni. Felly mae yna wledd o'n blaen. Fi'n mynd i ofyn nawr i Steffan, jyst i sôn am ambell i lyfr. Diolch, Steff. Diolch ambell i lyfr. Dwi jyst, yn ei dydyn bwrpasol, ddim yn trio llenwi'r gwasanaethau efo llwyth adolygiadau, pethau fel yna. So dyna pam dwi jyst yn mynd i sôn yn sydyn iawn rwan i chi am beth sydd yna. Mae'r llyfrau, maen nhw yn gret. Da ni ddim jyst eisiau gwerthu llyfrau, i fod yn onest, gen i ddim diddordeb mewn gwerthu llyfrau, ond maen nhw yna i helpu. So ewch i gael golwg, mae lot o'r llyfrau yn arbennig o rhad hefyd i chi. Ond jyst tynnu'ch sylw chi, jyst yn sydyn iawn. Mae lot o sôn wedi bod yn ystod yr wythnos am y llyfr yma gan Gwyn, Plant y Duw Byw. Dwi wedi bod mewn nifer y gyfarfodydd lle mae y siaradwr wedi sôn amdano fo, felly cofiwch am hwnna. Hefyd oedd Steff yn sôn am hwn, y bore yma, Breeze from Heaven. Stories from Welsh Communities. Mae'n gret darllen hwnna. Mae'n lyfr sydd jyst yn codi yr enaid, jyst hanesion lle mae Duw wedi gweithio yng Nghymru yn eitha diweddar.
Llyfr arall gan Dr Eryl ydy Towards a Biblical and Pastoral Theology of Revival. Da ni wedi bod yn eitha tawel ar ddiwygiad yn y mudiad am y blynyddoedd diwetha yma. Dwi'n meddwl oherwydd oedden ni'n teimlo hynny, mae'n bwyslais hanesyddol sydd yn bwysig, ond eto dydy diwygiad ddim yn rhywbeth hanesyddol yn unig. Mae'n beryg i ni feddwl amdano fo jyst fel rhamantu y peth. Ac felly, mae hwn yn lyfr arbennig o dda, os ydych chi eisiau gwybod chydig bach mwy am ddiwygiad ar ddiwinyddiaeth tu ôl iddo fo. Llyfr gan Jonathan Thomas, Intentional Interruptions. Mae hwn wedi bod yn arbennig o fendith i lot o bobl. Mae hwnna ar gael yna. Wedyn, am hwn i, y llyfr sydd wedi cael mwyaf o sylw ar wahan i'r Beibl yn y blynyddoedd diwetha yma ydy Gentle and Lowly gan Dane Ortland. Mae'n lyfr arbennig o dda. Mae hwnna ar y ddesg yn fanna. Ond mae un o'i lyfrau diweddara fo hefyd, Surprised by Jesus, Subversive Grace in the Four Gospels. Eto, mae'n lyfr sy'n mynd i fod yn challenge a mae o'n ar bris arbennig. Mae'n lot o lyfrau clasuron fel The Disciplines of Grace, gan Jerry Bridges, un o'n hoff awduron ni, mae o'n wych. A mae'r llyfrau yma, hynny di, maen nhw fod yn 10 pint, maen nhw'n 4 pint. So mae'n lot o fargeinion fel yna. Ac wedyn mae'n lyfrau blant hefyd. Mae'n Vox yna, sydd efo llyfrau am 2 pint, yr un, ar gyfer plant. A dyn mae hein hefyd, jyst yn lyflu llyfrau sydd wedi dod allan yn diweddar. Dwi'n mos rhieni, ydych chi siŵr o fod yn gwybod am The Jesus Storybook Bible, sydd yn wych o lyfr, achos mae o'n dangos fel mae Iesu ym mhob un o storïau y Beibl, a mae'n mynd trwy'r Beibl efo y plant yn dangos Iesu efo. Wel, mae'n lyfr gan yr un awdur, nifer o lyfrau, lle maen nhw jyst yn mynd trwy salmau yn syml iawn. Mae'n lyflu, mae o'n lyfr sydd yn ddeniadol hefyd. So mae hwnna'n gret, ac mae'n gret hefyd os ydych chi eisiau prynu nhw i roed nhw i bobl, roed nhw anrhegion i blant eraill, ac hyd yn oed hynny di i ffrindiau sydd ddim yn credu, achos y gwir ydy mae'r llyfrau plant yma'n ffantastig, achos mae'r efengyl yn aml yn dod drosodd mor glir, a mae pobl wrth I bodd yn derbyn y llyfrau, maen nhw'n wych. So, sbiwch ar y llyfrau, sgwelwch chi fod yn dda, se hwnna'n gret. Diolch. Diolch yn fawr. Oedd Steffan Jones yn atgoffa ni bore yma 4 mis i heddi, siwr o fod bod ni'n canu carolau. Anrhegion Nadolig hyfryd fyna, a maen nhw yn rhad, lle gai annog chi fanteisio ar hynny. Nawr, eto dros yr haf hefyd, ni mor ddiolchgar bod na wersylloedd i bobl ifanc, a diolch yr arglwydd, mi oedd na wersyll yn Pentranant a yn Bryn y Groes wythnos diwetha, ac yn ei ddiolchgar i'r rhai fi oedd yna, swyddogion, caplaniaid, cogyddion, arweinwyr, ac wrth gwrs y gwersyllwyr eu hunan. Fi wedi gofyn i ddau jyst i roed adroddiad byr, bydd Catrin yn cyfweld â nhw nawr. Diolch. Mab, neis ynda. Leri, na i gychwyn gyda ti. O ti'n arweinyddes ym Mhentranant, fi'n meddwl. I rai na chi sy'n gwybod am waith y gwersylloedd, chi'n gwybod bod y patrwn yn eitha tebyg bob blwyddyn. Yn y bore, mae'n y gyfarfod a'r caplan yn siarad, amrywio weithgareddau yn y prynhawn, astudiaeth gyda'r nos a rhyw gemau neu newyddion y dydd neu rhywbeth yn y nos. Ond mae bob gwersyll yn wahanol hefyd, mae bob gwersyll yn unigryw. Felly Leri, beth bydde ti'n dweud am wersyll iau Pentranant leni? Beth oedd yn nodweddu y gwersyll I ti? Fi ddim yn siŵr os yw nhw'n unigryw, ond y 2 gair da chi'n henni, pan mae ti'n gwybod am beth oedd yn nodweddu gwersyll, oedd hapus a braint. So hapus, a dechrau'r wythnos, dyma Aled yn siarsio'r plant, falle bod yn ei pob blwyddyn, dwi'n siŵr, ond I gymryd rhan yn popeth. Falle bod nhw'n licio chwaraeon,
ddim yn licio crefft neu ffordd ar ffrwnd. A o'n i'n teimlo edrych nôl o'r wythnos, oedd pawb yn cymryd rhan yn popeth. Ac oedd na naws hapus iawn ymhlith y plant a'r swyddogion a'r caplan yn hapus yn cymryd rhan yn popeth. So mae hwnna'n bwysig yn dweud, ni'n diolch am hynny, bod ydy bod wersyll hapus. I ti yn bersonol, dyma'r drydedd flwyddyn i ti fod yn arwain, pam wyt ti'n rhoi wythnos o wyliau i wneud hyn? Beth yw'r fendith i ti'n cael o fod yn rhan o waith y gwersylloedd? Wel, yr ateb cyntaf, dwi'n ysbrydol iawn, ond just, be fi'n rili licio yw pan chi'r gwersyll, mae'n rhyw fath o bybl sy'n meddwl bod y plant bach yn siarad â chi. A fi'n gwybod, rei falle, oedd bach yn hiraethus neu oedd yn licio war y gêm, dy fi'n neud rhywbeth fel yna, ac gwneud siat bach lyflu. Fi'n gwybod falle pan wyla nhw fan hyn, neu'n capel, neu ddim cael, ond yn y gwersyll, o'n i'n gallu gael sgwrs lyflu dyn nhw, a nes i rili fwynhau hwnna. A just y braint, nath i'n yswydog yn eraill gweud hwn i fi, a fi'n rhannu be maen nhw'n tymlo, bod e'n fraint roi nôl yn dyfe beth i chi wedi cael, ond dderbyn i tar o fi bod y plant yma yn freintiedig, bod nhw'n cael dod a clywed y gwir, a bod nhw'n cael bod mewn astudiaethau gyda'r swyddogion sy'n eisiau bod yna yn ateb i cwestiynau nhw ac yn rannu nes i gweithio gyda nhw. Diolch Leri. So oedd Leri yn arweinyddes, oedd Aled Lewis yn arweinydd ac oedd Derek Adams yn gaplan. A faint o wersyllwyr oedd gyda chi? 37. 37. Lyfli. Diolch yn fawr, Rhodri. So mae Rhodri yn 19 a oedd Rhodri ar ei wersyll ola yn Bryn y Groes leni a'r fi'n gadael cartre, sori Leri, i fynd i'r coleg. So hwn oedd y wersyll ola ti a ti wedi bod yn mynd ers o ti'n digon hen i fynd. Pam by ti'n mynd bob blwyddyn a beth i ti'n mwynhau yn gwersyll? Wel, yn gychwynnol, oedd e mwy jyst clywed lot o straeon gan plant yn y capel, Cefndryd yn sôn am Gwasanaeth Nos a Swags yn amazing. A dyna beth i denu fi yn y lle cyntaf, jyst clywed fel straeon o fel sydd oedd pobl yn cael wythnos o jyst mwynhau a gwneud beth bynnag yn y moyn a jyst mwynhau gemau. So dyna beth nath denu fi i ddechrau. A wedyn, ni'n cyrraedd y gwersyll a un o'r bendithiau mwyaf oedd cwrdd â pobl oedran fi oedd yn debyg i fi, oedd o gefndir debyg i fi. A cyn hwnna ni heb cael profiad o hynny. Beth lyflu trwy lawr sy'n gyda. Mae'n bendith fawr yn dweud. Wyt ti nawr ar fi'n mynd i'r coleg, fel o'n i'n dweud. Sut bydde ti'n dweud mae'r gwersylloedd wedi cynnal ti yn ysbrydol a wedi helpu ti a aeddfedu yn dy fywyd ysbrydol di? Wel eto, fi'n meddwl ffrindiau oedd peth mawr o just cael yr pobl yna sy'n gallu texto neu mynd at nhw pan fi'n bryderu neu efo cwestiwn a swyddogion a gaplaniad grêt ges i dros y blynyddoedd. Gweld Aaron yn rhoi thumbs up. A just, o'n i dweud, mynd yn gychwynnol achos bod ni'n just fyna am hwyl a wedyn rhyw flwyddyn, falle dim am blynyddoedd cyntaf, wedyn pan oedd Tadci'n gaplan cael yn harw bod fi angen mwy na hynny, bod fi'n ymbychadur hefyd a bod cymaint mwy i fywyd na just mwynhau a treulio amser y pobl bod oedd angen rhywbeth i ddigwydd yn fi a cofio Bedwyr Lewis Tadci yn dweud wrth Bedwyr Lewis i sefyll fyny a y cwestiwn oedd bydde fe'n gallu mynd 30 eiliad heb bechu, sa'n gwybod sy'n cofio. Wedyn, Bedwyr yn eistedd lawr wedyn a Tadci'n dweud bod wedi methu achos bod ni gyd yn methu, bod ni ddim yn gwneud popeth ni'n gallu, bod popeth yna ni dim wastad yn gogonedd i Duw. A wedyn, adnod oedd wedi dod lan, mae'n mwy na un gwersyll, oedd Ioan 17, adnod 3, a dyma bywyd tragwyddol, adnawd i yr unig gwir Dduw, a hwnna'n bonest, yr archwyddes i Grist. Hyfryd. Diolch yn fawr iawn. Felly, fel chi'n gweld, mae'n werth gweddio am y gwersylloedd, ni'n ddiolchgar i Dduw am ei ofal leni eto ac yn parhau weddio am y gwersyllwyr a'r tîmoedd i gyd. Diolch Rodri. Diolch yn fawr, gewch ni weddio. O Arglwydd ein Duw, diolch am warchod sydd wedi bod dros y gwersylloedd. Diolch am y bobl ifanc.
Ac o arglwydd ni gweddior I ti cadw nhw rhag yr un drwg, sancteiddio nhw yn dy wirionedd, cadarnha y rhai sy'n credu yno ti, ac achub y rhai sydd eto heb gredu, a gwarchod nhw nawr wrth nhw nôl i'r ysgolion a bendithia nhw. Roedd oethineb I ni fel eglwysi i'w meithrin nhw a'i dysgu nhw yn ddoeth ac yn dyner gogoniant I dy enw di. Amen. Jyst i'n nodi hefyd, bore fori, mae rhain ar y daflen, ar eich cadeirydd chi os na, mae adroddiad blynyddol. Gai annog chi gymryd hwn I chi wybod beth sy'n digwydd, a bore fori bydd yna gyfle I roi rhodd I waith y mudiad. Bydd hynny bore fori. Wel, gadewch I ni I ganu gyda'n gilydd yr emyn I newydd fod yn ymarfer. A mae yr emyn yn sôn bod Iesu, yr arglwydd Iesu Grist, yn rhagori ar adda. Gardd Eden, gardd Gethsemane, mae Crist yn rhagori. Mae'r ail bennod sy'n eisiau troi iddo fe, mae'n rhagori ar Isaac. Yn cael ei aberthu ond dim cweit, ond Crist yn cael ei aberthu. Mae'r drydydd bennod yn sôn am Moses yn arwain trwy'r môr coch, o dyma arweinydd llawer gwell. A mae'r pedwerydd emyn yn sôn am Dafydd y bugail y brenin. Mae Crist yn rhagori fel bugail ac fel brenin. Fe godwn ni I ganu gyda'n gilydd.
chi weddio. Diolch i ti o Dduw ein Tad am yr un sydd yn rhagori ar bawb a phopeth. Diolch am ein harglwydd Iesu Grist. Go arglwydd dyrchafa fe heno, os gweli di fod yn dda, siarad â ni ei ogoniant. Amen. Wel, ni'n mynd i godi eto i ganu, ac ar ôl i fi ganu, fi wedi gofyn i Gruffydd Jenkins i ddod ymlaen i ddarllen ac i weddio. Ni wedi llawenhau o glywed mae Gruff Jenkins wedi cael ei alw i maes Caner, Dafen, Llanelli, Cymru. Ac yn ei llawenhau yn hynny, hen eglwys Parch Efan George, ac yn ddiweddar Gwion Jenkins wedi bod yng ngofal yr eglwys, ac yn ei llawenhau nawr bod Gruffydd Jenkins yn mynd yna, ac bydd e'n cael ei sefydlu yn mis Hydref, ac byddwn ni'n cofio, gadwch ni gofio amdano fe yn paratoi ac wrth arwain yr eglwys. Fe godwn ni nawr i ganu emyn priodol iawn wrth ymyl môr Aberystwyth. Dyma gariad fel y moroedd, tost i'r ieithau fel y llu. Fe godwn ni i ganu. Daw'r darlleniad o Leviticus pennod 19. Llefarodd yr arglwydd wrth Moses. Dywed wrth holl gynulleidfa pobl Israel, byddwch sanctaidd oherwydd yr wyf fi yr arglwydd eich Duw yn sanctaidd. Y mae pob un ohonoch i barchu ei fam a'i dad, ac yr ydych i gadw fy sabothau. My fi yw'r arglwydd eich Duw. Peidiwch a throi at ei lunod, na gwneud i chwi eich hunan ddelwau tawdd. My fi yw'r arglwydd eich Duw. Pan fyddwch yn cyflwyno hedd offrwm i'r arglwydd, offrymwch ef mewn ffordd a fydd yn dderbyniol.
Y mae i'w fwyta ar y diwrnod y byddwch yn ei offrymu, neu drannoeth. Mae unrhyw beth a fydd yn weddill ar y trydydd dydd i'w losgu yn y tân. Os bydd ti rhywfaint ohono ar y trydydd dydd, y mae'n amhir ac ni fydd yn dderbyniol. Y mae'r sawl sy'n ei fwyta yn gyfrifol am ei drosedd, oherwydd iddo halogi'r hyn sy'n sanctaidd i'r arglwydd, fe'i torri'r ymaith o blith ei bobl. Pan fyddi'n medi cyneuaf dy dir, nid wyt ti fedi at ymylon y maes, na chasglu lloffion dy gynheaf. Nid wyt ti ddinoethi dy wynllan yn llwyr, na chasglu'r grawnwyn y syrthiodd. Gad hwyr tlawd ar estron. My fi yw'r arglwydd dy ddiw. Nid ydych chi ladrata na dweud celwydd, na thwyllo eich gilydd. Nid ydych chi dyngu'n drwy llodrus yn fenw, a halogi enw eich dew. My fi yw'r arglwydd. Nid wyt ti wneud cam ath gymydog na dwy'n oddi arno. Nid wyt ti ddal yn ôl, hyd y bore gyflog dy weithiwr. Nid wyt ti felltithio'r byddar na rhoi rhwystyr ar ffordd y dall, ond ofnad y ddiw. My fi yw'r arglwydd. Nid wyt ti wyro barn, na bod yn bleidiol tuag at y tlawd, na dangos ffafriaeth at y mawr, ond yr wyt ti farnu dy gymydog yn deg. Nid wyt ti fynd o amgylch yn enllibio ymysg dy bobl, na ffryglu bywyd y gymydog. My fi yw'r arglwydd. Nid wyt ti gasau dy frawd a chwar yn dy galon, ond yr wyt ti gyryddu dy gymydog rhag i ti fod yn gyfrifol am ei drosedd. Nid wyt ti geisio dial ar un o'th bobl, na dal dig tuag ato, ond yr wyt ti garu dy gymydog fel ti dy hun. My fi yw'r arglwydd. Yr ydych chi gadw fy neddfau, nid wyt ti groesi anifeiliaid gwahanol, haid y faes a hadau gwahanol, na gwisgo dillad o ddeunydd cymysg. Os bydd dyn yn gorwedd mewn cyfathrach a gwraig, a hithau'n geithferch, wedi dyweddio i'wr, ond heb ei phrynu nôl na'i rhyddhau, bydd yn rhaid i cosbi. Ond nid ydynt i'w rhoi farwolaeth am nad oedd hi'n rhydd. Y mae ef i ddod ag offrwm dros ei gamwedd i'r arglwydd a ddrws pabell y cyfarfod, sef hwrdd yr aberth dros gamwedd. Oherwydd y pechod a wnaeth, bydd yr offeiriad yn gwneud cymod drysodd o flaen yr arglwydd a hwrdd yr offrwm dros gamwedd, ac fe faddeir iddo am y pechod a wnaeth. Pan fyddwch yn mynd i mewn i'r wlad ac yn plannu unrhyw goeden ffrwythau, ystyriwch ei ffrwyth yn waharddedig. Bydd wedi ei wahardd i chwi am 2 blynedd ac ni chewch ei fwyta. Yn y 4edd flwyddyn, bydd ei holl ffrwyth yn sanctaidd, yn offrwm mawl i'r arglwydd. Ond yn y 5ed flwyddyn, cewch fwyta ei ffrwyth, mwyn iddi ffrwythloni rhagor. My fi yw'r arglwydd eich Duw. Nid ydych chi fwyta dim gyda gwad ynddo, nid ydych chi arfer diwyniaeth na swyn gyfaredd. Nid ydych chi dorri'r gwallt ar ochr eich pennau, na thorri ymylon eich barf. Nid ydych chi'n gwneud toriadau eich cnawd mwyn y meirw, nac i ysgythru nodau arnoch eich hunan. My fi yw'r arglwydd. Paid â hlogi dy ferch trwy beri iddi biteinio, rhag i'r wlad biteinio a chael ei llenwi ac anlladrwydd. Yr ydych chi gadw fy sabothau a pharchu fy nghysigr. My fi yw'r arglwydd. Peidiwch a throi at ddewiniaid na cheisio swynwyr, oherwydd fe'ch halogi'r trwyddynt. My fi yw'r arglwydd eich Duw. Yr wyt ti godi'r oedrannus a pharchu'r hyn, ac fe ofni dy ddiw. My fi yw'r arglwydd. Pan fydd estron yn byw gyda thi yn dy wlad, nid wyt ti i'w gamdrin, a mae'r estron sy'n byw gyda thi i'w ystyried gennyt fel brodor o'ch plith. Yr wyt i'w garu fel ti dy hun, oherwydd estroniaid fi o'ch chi yng ngwlad yr Aifft. My fi yw'r arglwydd eich Duw. Nid ydych chi dwyllo wrth fesur, boed hyd, pwysau neu nifer. Yr ydych chi ddefnyddio cloriannau cywir, pwysau cywir, effa gywir a hun gywir. My fi yw'r arglwydd eich Duw, a'ch dygodd allan o wlad yr Aifft. Yr ydych chi gadw fy holl ddeddfau am holl gyfreithiau a'i gwneud. My fi yw'r arglwydd.
bydde di ddiw bendithio y darlleniad ei air. Amen. Felly, gadewch ni nawr troi at ein harglwydd mewn gweddi. Gadewch ni gydweddio. O ddiw ein tad, creawdwr a chynaliwr yr holl fydysawd, i ni'n diolch am y cyfle nawr o allu nesau Gerdyfron di, ac yn ni ddim yn nesau yn ein cyfiawnder ni, sy'n ddim byd o gwbl mewn gwirionedd, ond yng nghyfiawnder rhywun arall, yng nghyfiawnder dy anwyl fab di, yr un sydd wedi bod gyda ti ers tragwyddoldeb. I ni'n diolch am y cyfiawnder hynny o dad, cyfiawnder nath ennill yn ei fywyd perffaith ef, a'i farwolaeth iawnol ar y groes droson ni. A ni'n diolch ein bod ni'n cael ein gwisgo a'i gyfiawnder yn hardd Gerdyfron trwy ffydd yn yr arglwydd Iesu Grist. Ni'n diolch i ti o dad am yr efengil. Mae mor rhyfeddol o dad bod ni bechaduriaid yn gallu bod mewn perthynas iawn gyda ti. Beth i ni'n heiddi o dad yw dy ddigofaint ti. Ond ni'n diolch yn aberth, trwy aberth Iesu Grist yn bod ni'n cael ein hachub rhag y digofaint sydd i ddod. Felly diolch am yr arglwydd Iesu Grist o ddiw. Ac ni'n gweddio yn awr dros y gwasanaeth yma heno. Ni'n gweddio am yneiniad dysbryd glân nawr ar Emyr wrth iddo gyhoeddi dair di. Ni'n gweddio bydde ti yn ei cynorthwyo ef i gyhoeddi dair di yn ffyddlon ac yn hi. Ac ni'n gweddio hefyd am dyfendith arno ni sy'n gwrando. Ni'n gweddio bydd yr ysbryd glân yn bresennol yn cymhwyso dair di yn bywydau ni. A byddwn ni trwy dysbryd yn ymsancteiddio dad. Fel o'n i'n clywed ar ddechrau darlleniad, dy fod ti yn sanctaidd. A ni eisiau bod fwy fel ti o dad, yn sanctaidd. A bod fwy fel yr arglwydd Iesu Grist sy'n bir. Felly bydd ar waith yno ni o dad. A ni'n diolch, ni'n meddwl am obaith yr efengil. Gobaith yn ni, un diwrnod y byddwn ni fel Crist yn bir, yn sanctaidd. Felly helpa ni gadw'n golwg arno ef yn awr heno. A wrth wneud hynny o dad, byddai ef yn cael ei gymwyso i'n bywydau ni. Felly bydd gyda ni o dad, a ni'n sylweddoli gwagedd i wi os nad wyt ti yma gyda ni ar waith. Felly ie, bydd gyda ni a bydd ar waith. Yn enw Iesu. Amen. Iawn, fe nawn ni nawr droi i ganu'r emyn nesaf. Os oes syched arnaf fi, mentra ato ef. Ni chei orffwys heb ei ras, mentra ato ef. Felly gadewch ni sefyll i ganu'r emyn yma.
Mae yna stori am weinidog oedd i bregethu yn y genadledd hon, tua diwedd yr wythnos. Fi'n credu fod e'n stori wir. Falle bydd rhywun ar y diwedd yn gallu fy nghywiro i falle hyd yn oed bod y gweinidog yma. A yn ôl y stori fel glywes i, oedd y gweinidog yn dod i bregethu ar y dydd Iau neu dydd Gwener, ac nath nhw ddod yma ar y dydd Llun, a dod i roed fy nos, a dyma'r pregethwr y noson yna yn dwyn ei destun. Hynny yw, pregethu ar yr un adnodau o ddim bwriadu gwneud. Panic. Di Mawrth, yn lle mynd i'r borth neu mynd am dro i cicio'r bar ar y prom, mae'r gweinidog yma yn mynd a ffeindio rhywle tawel i baratoi neges newydd. Mynd i'r oedfa nos Fawrth, yr un peth yn digwydd eto. Panic. Di Mercher. Dim trip i gael hufen ia, nôl i ryw study neu ryw llecyn dawel, paratoi neges arall, ac yn ôl pob tebyg yr un peth yn digwydd eto. Nawr, sa'n siŵr be ddigwyddodd, be wnaethon nhw benderfynu pregethu yn y diwedd. Gareth Davies oedd fe. Mae rhywun di aros, ond nhw'n methu aros i gywiro fi tan y diwedd. Diolch, Steph. Gareth Davies, nawn ni gael yr hanes yn llawn eto falle. Ond, chi'n gwybod, mae'n y bryder pan ych chi yn cael eich gofyn fel gweinidog i bregethu nos Iau neu nos Wener, beth os oes rhywun yn dwyn fy nhestyn? Yn ddiddorol iawn, nath Meirion Thomas ofyn i fi neithwr, nawr gweud i fi, be ti'n neud? Just checo. Y temtasiwn wedyn yw i ddewis rhyw destun hollol obscure, chi'n gwybod os neb arall yn mynd i ddwyn. A falle mae dyna chi'n meddwl, mae Emyr James just i dewis Leviticus 19 achos mae'n gwybod bydd neb arall yn mentro fyna. Ond y lleiad nid dyna sydd wedi digwydd. Chi wedi cael y profiad yna, lle mae gair Duw jyst yn neidio oddi ar y dudalen? Fi'n gobeithio bod chi wedi. Chi wedi darllen yr adnodau yma, falle droion o'r blaen, ond chi'n darllen nhw, ac mae fel petai'ch llyged chi'n cael ei agor. Mae fel petai'ch clustiau chi yn cael ei agor. Chi'n gweld ac yn clywed rhywbeth o'r newydd. A fel y Steph yn dweud bore yma, cloddio air newydd o'r un pyllau. O ges i brofiad felly, a fi'n gweddio bydd y geiriau yma nawr yn fendydd. I ni heno, yr adnod y fi eisiau ni ganolbwyntio arno felly yw Leviticus 19, adnod 14. Nid wyt i felltithio'r byddar, na rhoi'r rhwystyr ar ffordd y dall, ond ofna dy Dduw. Mae fi yw'r arglwydd. Mae Bible.net yn ei roi efo hyn. Paid enllibio rhywun sy'n fyddar, neu osod rhywbeth o flaen rhywun sy'n ddall i wneud iddo faglu. Parcha Dduw, fi ydy'r arglwydd. Mae'r ESV, y cyfeithiad Saesneg, yn dweud hyn. You shall not curse the deaf or put a stumbling block before the blind, but you shall fear your God. I am the Lord. Nawr, fi'n eitha hyderus bydd y mwyafrif ohono ni heno yn gwrando ar yr adnod yna. Yn clywed y geiriau yma, a'ch ymateb chi yn syth yw... Wrth gwrs, mae'n syniad byswn ni siwr o fod yn cymryd yn gwbl ganiatal. Wrth gwrs, bod ni ddim fod ni'n wneud y fath beth. Wrth gwrs, dyn ni ddim fod i drin pobl fel hyn. Ond gai awgrymu i chi, os mae dyna yw'ch ymateb chi, beth i chi'n dangos yw, naill ai bod chi yn Gristion, neu mae'n bosib iawn bod chi wedi cael eich magu mewn diwylliant a chyd-destun Cristnogol. Chi'n ymddwyn fel Cristion, hyd yn oed os ych chi ddim yn sylweddoli hynny a ddim yn galw eich hunan yn Gristion. Achos meddyliwch am y peth, os rhywun heno yn anghrediniwr, yn atheist, os yw'r person wedi gwrthod Duw,
Os y'n nhw wedi gwrthod efengyl yr arglwydd Iesu Grist, yna does dim byd amlwg am Leviticus 19-14. Dyw e ddim yn self-evident. A mae'r ffaith fod cyfraith Duw, gair Duw yn sôn am hyn yn benodol, mae'n dangos mae'n berygl i bobl gwneud yr union beth hyn. Melltithio'r byddar a rhoi rwystyr yn ffordd y dall. Meddyliwch am y peth. Rheol natur yw survival of the fittest. Os nag ych chi'n derbyn y syniad bod na dduw sydd wedi ein creu ni ar ei lun a'i ddelw os chi yn credu bod ni just yma trwy hap a damwain cosmic, os ych chi'n meddwl y cwbl ydyn ni yw canlyniad miliynau o flynyddoedd neu biliynau o flynyddoedd o esblygiad, os ych ni just yn cael ein geni ac yn treulio chydig o amser ar y byd yma ac yn trial ein gorau rili, gael plant a just paso ein genynau ni ymlaen cyn bod ni'n marw, a gweud y gwir, sdim reswm pam dylsyn ni ddim melltithio'r byddar ac am arwain y dall. Pam ddim? Survival of the fittest. Too bad arnyn nhw bod nhw wedi cael ei geni y ffordd yna neu bod nhw wedi mynd i ddioddau o'r pethau hynny. Pam ddim manteisio arnyn nhw? Pam ddim bychanu? Peidiwch twyllio'ch hunan i feddwl, just achos bod ni wedi cael ein magu mewn gwlad ôl-grisnogol, fod y ddynoliaeth yn gyffredinol dda. Dydyn ni ddim. Mae'r galon ddynol yn dwyllodrus. Mae gennym ni capacity rhyfeddol fel pobl i fod yn ddrwg ac yn greulon. Falle bod chi'n dweud wrtho fi rhywbeth fel, wel na, meddyliwch, mae'n y ddyfyniad yn does. A civilization is measured by how it treats its weakest members. Dyna mae pobl yn credu yn y gyfer. Wel, chi'n meddwl pwy wedodd hwnna gyntaf? Yn ôl pob tebyg, awdures Americanaidd o'r enw Pearl Buck. A chi'n meddwl pwy oedd rieni Pearl Buck? Cenhadon Gristnogol. Na le gafodd hi'r syniad yna, sut mae mesur diwylliant. Ond y trend ar-lein yn ddiweddar. Falle bod rai o'n chi wedi gweld pobl yn gofyn y cwestiwn, man o be? Dyn neu arth, hynny yw. Gwragedd oedd yn gofyn y cwestiwn yn bennaf, a pwynt y cwestiwn oedd hyn, tysach chi'n ffeindio'ch hunan mewn coedwig ar goll ar eich pen eich hunan, be bydd y well ych chi gwynebu? Dyn neu arth? Fel tad i dair o ferched, mae'r ffaith bod rhywun gofyn y cwestiwn yna yn dychryn chi, ond dyna'r gwir, yn defe. Mae'r ffaith oedd hwn yn rhyw trend ar-lein yn dangos rhywbeth brawychus i ni. Mae dyna yw'r tueddiad. Fel pobl, os nagos o rwystrau, os nagos rhywbeth i'n ffrwyno ni fel pobl yn gallu bod yn ffyrnig ac yn ddychrynllyd ac yn greulon. A be mae cyfraith Duw fan hyn yn awgrymu yw, dyna ddylsyn ni ddisgwyl mewn gwirionedd gan y byd, gan yr anghredadyn, ond mae pobl yr arglwydd fod yn wahanol. Heno mae fi eisiau ni feddwl am pam bod hynny'n wir. Pam bod ni fod mor wahanol i'r byd o'n cwmpas. A'r gobaith sydd â fi, os i chi yn Gristion heno, byddwch chi'n dod i garu'r arglwydd yn fwy a dod i weld yn well sut i fyw fel sant, fel un o'i bobl arbennig Ac yr unig sydd ddim eto'n Gristion. Fi'n gobeithio newch chi ddod i weld, mae dilyn yr arglwydd yw'r peth gorau gallwch chi wneud. Yr un cymhelliant, yr un motivation sydd i'r Cristion a heno i'r anghredadyn, sef gweld be mae Duw wedi wneud drosto ni. Gweld sut mae fe wedi ein trin ni. Nawr, fi eisiau gofyn cyfres o gwestiynau heno. Okay? Os chi'n cymryd nodiadau, lot o gwestiynau fi'n mynd i ofyn, gobeithio'n rhoi atebion hefyd. Ac y cwestiwn cyntaf sydd â fi, fi'n mynd i gymryd cam nôl, right, a gofyn beth yw pwrpas y gyfraith. Okay?
Bobl ifanc, falle mae hwn yn gwestiwn chi ddim cweith yn siŵr amdano fe pan chi'n agor llyfr fel Leviticus neu rhannau o'r Hen Testament. Beth yw pwrpas y gyfraith? A rai hun, sori fi yn edrych drafnau, fi'n gwybod mae'n y bobl hun a iau dros y lle, ni rai hun, weithiau mae'n gwestiwn ni'n stryglo gyda hefyd yn dydy. Mae'n gwestiwn mawr, ond beth yw pwrpas y gyfraith? A mae'n bwnc cymleth, gallwn ni gael cynhadlaeth gyfan jyst yn trafod y cwestiwn yma. Bydd rhaid I fi symleiddio. Ond gwelwn ni yn y darlleniad yma, Leviticus 19, mae'n rhan o'r gyfraith nath Duw roi i'w bobl ar ôl eu hachub nhw o'r Aifft. Mae hynny'n allweddol. Mae wedi dod â nhw fel oedd Nathan yn pregethu nos yn o'r blaen, mae wedi dod â nhw allan o'i caethiwed a maen nhw ar ei ffordd I wlad yr addewid. A mae Duw yn rhoi cyfraith i'w bobl e. Mae rhannau o'r gyfraith i'w wneud gyda materion moesol. Pethau fel bod ni ddim I addoli delwau, bod ni I gadw'r saboth, bod ni I barchu ein rhieni, pethau fel hynny. Mae rhannau o'r gyfraith yn fwy seremoniol, felly edrychwch ar adnod 5 I 8. Mae yna sôn am sut I aberthu anifeiliaid, sut I gynnal yr defodau yma, oedd yn pwyntio ymlaen i'r arglwydd Iesu. A mae rhannau eraill o'r gyfraith i'w wneud gyda sut oedd y bobl I fyw yn y wlad, felly enghraifft adnod 23 I 25. Mae sôn am beth I wneud pan chi'n plannu coed, rydych chi'n bod I trin y coed yng wlad yr addewid. Ond beth oedd pwrpas y gyfraith? Wel, gael jyst awgrymu yn gyflym 3 ffyrdd. Mae'n y fwy gallwn ni ddweud, ond am heno y 3 peth yma. Gyntaf I gyd, mae'r gyfraith yn dangos cymeriad Duw. So pan I ni'n darllen y gyfraith, I ni yn clywed gair Duw, cyfraith Duw. Mae Salm 119 yn dweud hyn, mae dy air o arglwydd yn dragwyddol wedi ei osod yn sefydlog yn y nefoedd. Yn yw bron a bod chi'n methu gwahanu gair Duw a cyfraith Duw oddi wrtho fe ei hun. Mae'n rhywbeth tragwyddol fan hyn. Pan mae Duw yn siarad ac yn rhoi'r cyfreithiau yma, mae'n dangos rhywbeth o'i natur e. Leviticus 19, byddwch sanctaidd oherwydd yr wyf fi, yr arglwydd eich Duw yn sanctaidd. Mae fi yw'r arglwydd. Mae fi yw'r arglwydd. Mae fi yw'r arglwydd. Yna'n ail, mae'n dangos I ni rhywbeth o natur pechod. Mae'r gyfraith yn dweud rhywbeth amdano ni. Yn Rufeiniaid pennod 3, mae Paul yn dweud hyn, yr hyn a geir trwy'r gyfraith yw ymwybyddiaeth o bechod. Felly pan ni'n darllen yr deddfa yma, y cyfreithiau yma, ni'n clywed paid gwneud hyn, paid gwneud hyn, paid gwneud hyn, gwna hyn, gwna hyn, gwna hyn. Mae'n rhywbeth yno ni sydd yn holi wel, ydw I wedi gwneud hyn? Ydw I siŵr bod fi heb wneud y pethau hyn? Mae'n dangos I ni ein natur pechadurus ni, a'r ffaith bod ni angen cael ein hachub. Ac yn drydydd, mae'n dangos I ni bywyd ffydd. Yn Galatiaid pennod 3, mae Paul yn disgrifio y gyfraith fel gwas oedd yn gwarchod trosom hyd nes I Grist ddod. Hynny mae'r gyfraith yna er mwyn dangos I bobl ffydd siwr I fyw. Cofiwch, oedd yr Israeliad fan hyn wedi cael ei hachub. Mae'n dweud yn dydy, adnod 33, estroniaid fiwch wi yng ngwlad yr Aifft. Ac yn adnod 36, mae fi yw'r arglwydd eich Duw a'ch dygodd allan o wlad yr Aifft. Fi wedi dod â chi mas, a chi fod I fy nilyn I nawr, yn disgwyl am y Meseia fi wedi addo. A mae'r un peth yn wir amdano ni. I ni yn Gristnogion, I ni wedi cael ein hachub, I ni'n bobl ffydd sydd yn dilyn y Meseia Iesu. Felly dyna yw yn fras yn gyflym iawn pwrpas cyfraith Duw. Oedd rhai ohonoch chi, bobl ifanc bore yma'n cael canlyniadau. Na fi adleisio beth oedd Gwydion yn dweud. Beth bynnag ddigwyddodd, peidiwch poeni. Os wnaethoch chi'n dda, wel, bydd e ddim yn hir cyn bod pobl yn anghofio hynny.
Os wnaethoch chi ddim cystal ag o'ch chi'n gobeithio, eto, trystiwch yn yr arglwydd. Trystiwch yn ei gynllun e. Peidwch digaloni, bydd pethau'n oce. Ond chymod, weithiau ni'n gallu meddwl am y gyfraith fel aroliadau. Chymod, ni'n trial yn gorau ac gan i weld ar ddiwedd y dydd ydyn ni wedi bod yn ddigon da. Nid dyna sydd dyn ni fan hyn. Mae'r gyfraith yn dangos i ni cymeriad Duw yn y gyfraith, nid jyst reolau sydd dyn ni, ond Duw ei hun yn dangos i ni sut i'n yw e. Yn dangos i ni sut rai ydyn ni. Bod ni wedi methu. I ni gyd i methu ar rhyw bwynt yn y gyfraith yma. Mewn gwahanol ffyrdd, ar gwahanol adegau, i wahanol raddau, ond trwy ras. Fel ni wedi bod yn cael yn atgoffa, oherwydd be mae Crist wedi wneud yn yr ardd ac ar y groes. I ni nawr yn gallu ei ddilyn e. Ac i ni gallu bod yn rhydd nawr i'w ddilyn e ac i fyddhau iddo fe. Nawr, yr cwestiwn cyntaf te, beth yw pwrpas y gyfraith yn gyflym iawn? Nawr, yr ail gwestiwn mi eisiau gofyn yw hyn, beth yw pwynt te yr adnod yma? Beth yn union sy'n cael ei ddweud yn Leviticus 19-14? Nid wyt i felltithio'r byddar na'r rhoi rhwystyr ar ffordd y dall, ond ofnad y Dduw, na fi yw'r arglwydd. Ar un lefel mae'n eitha syml, nag yw e? Dychmygwch rhywun byddar. Dyn nhw ddim yn gallu clywed am ryw reswm, dwi clustio nhw ddim yn gweithio fel maen nhw i fod. Gallwch chi ddweud beth bynnag chi eisiau o flaen rhywun byddar, a byd nhw ddim callach. Gallwch chi wneud sport am eu pen nhw. Gallwch chi galw enw arnyn nhw. Gallwch chi fod yn grac ac olli tymer tu ôl i cefn nhw. Jyst maen nhw ddim yn gweld eich gwefusau chi'n symud, dim syniad yn nhw, na. Gallwch chi ddweud celwydd amdano nhw, reit o'i blaenau nhw, a bydden nhw methu'ch cywiro chi. Neu dychmygwch bod chi rhywun dall. Dyn nhw ddim yn gallu gweld yn iawn, dyw 'u llygad nhw am ryw reswm ddim yn gweithio yn gywir. Eto, sdim byd yn stopio chi rhag gwneud beth bynnag chi moyn o'i blaen nhw, achos dyn nhw methu gweld. Gallwch chi hyd yn oed chwarae triciau, rhoi rhyw rwystyr o'i blaen nhw. Bydden nhw ddim yn gwybod na chi oedd yn gyfrifo. Chwa, be mae'r gyfraith yma'n delio gyda yn ei hanfod yw'r cwestiwn, sut ydyn ni yn trin pobl diamadferth? So rydyn ni'n trin pobl anghennus? Ydyn ni yn mynd i fod yn dwyllodrus? Ydyn ni'n mynd i fod yn greulon? Pan mae'n gyfle i chwarae tric ar rhywun. Mae'n y le i gael hwyl weithio, ond chi'n deall beth fi'n golygu. I fod yn gas ac yn greulon, ydych chi'n mynd i gymryd y cyfle? Pan chi'n gweld rhywun yn dioddau, ydych chi'n mynd i gymryd y gwendid yna fel cyfle i chwerthin neu manteisio erichlus eich hun? Pan mae rhywun yn cael ei bwlio yn yr ysgol am fod yn wahanol rhywsut, chi'n mynd i ymuno fewn? Dyn nhw'n methu stico lan dros ei hunan? Mae'r adnodau blaenorol yn Leviticus 19 yn pwysleisio bod ni ddim fod i gymryd mantais o neb, ac wrth gwrs mae hynny yn wir, ond mae'r adnod yma mynd yn ddyfnach yn dydy. Yn gyfnod ni'n chwilio ein calonau, sŵd i ni'n mynd i ymddwyn pan ni'n credu allwn ni gael get away gyda'r peth. Be ni'n mynd i wneud yn yr adegau hynny pan does neb yn gweld, neu does neb yn clywed. Ac wrth gwrs, fel gyda cyfreithiau eraill, mae yna elfen negyddol i'r gyfraith yma. Mae yna elfen cadarnhaol hefyd. Hynny yw, pan mae'r gyfraith yn dweud wrthyn ni na ladd, dwi ddim just yn golygu na ladd. I ni fod i roi bywyd ac hybu bywyd, yn dydyn ni? Pan mae'r gyfraith yn dweud paid dweud celwydd, dwi ddim just yn dweud paid dweud celwydd, mae'n golygu dweud y gwir, bydd yn onest. A fan hyn felly, falle bod chi'n teimlo, wel, sa'i di melltithio rhywun byddar. A sa'i di roi cader o flaen person dall yn y gobeith bydden nhw'n baglu drosto fe, ond
ydyn ni wedi helpu? Ydyn ni wedi gwarchod? Ydyn ni wedi arwain? Ydyn ni wedi gofalu am y rheini sydd ei angen e? Trydydd cwestiwn. Trydydd cwestiwn yw hyn, pam te ddylsyn ni wneud hyn? Pam ddylsyn ni ymateb i y gyfraith yma? Pam ddylsyn ni efyddhau iddo fe heno yma? O gyntaf i gyd, achos mae Duw yn gorchymyn e. Ofna dy Dduw. Mae fi yw'r arglwydd. Ni wedi gweld yn barod yn dod, mae'r gyfraith, dwi ddim jyst yn restr o reolau random, na, mae'r gyfraith yn dangos natur a chymeriad Duw. Mae ganddo fe gonsern dros y gwan, mae ganddo fe gonsern dros yr anghennus. Eto, oedd Morgan yn sôn, yn doedd nos lun, am yr un sy'n gallu gwaredu y tlawd a'r newynog, yr weddw a'r amddifad. Mae'r arglwydd yn cynnwys y bobl yma, mae'n rhoi deddfe fan hyn am peidio a casglu'r holl gynydau yn eich tir chi, ond gadewch ar gyfer y rai sydd heb. Mae dy fe ofal dros y gwan. Ac yn wahanol i bobl, mae Duw yn gweld ac yn clywed popeth. Ofna dy Dduw. Falle bod ti ddim ofn y dall, falle bod ti ddim ofn y byddar, dylse ti ofn yr arglwydd. Falle bod pobl eraill ddim yn gweld, falle bod neb arall yn clywed yr hyn ni'n gwneud, ond mae'r arglwydd yn gweld yr hyn sydd yn y dirgel. Dylsa hynny'n brawychu ni, ond dylsa fe. Os ni'n onest, ni heb cadw'r gyfraith yma i ni. Chi wedi colli tymer efo rhywun? Falle aelod hen o'r teulu. A chi just, a chi'n gwybod bod nhw'n drwm i cliw. A chi gallu just sibro rhywbeth bach. Neu chi wedi colli tymer efo rhywun pan chi'n gyrru'r car. Maen nhw'n torio'ch blaen chi. Dyn nhw'n methu gweld chi, dyn nhw'n methu clywed chi, ond chi'n dan y dashboard falle'n codi dwn. Ni gyd wedi wneud y peth yma yn dyn ni. Ond mae'na ystyr ddwbl fan hyn, pan mae'r arglwydd yn dweud mae fi yw'r arglwydd. Ond oes. Pam mae fi yw'r arglwydd fan hyn? Wel, yn gyntaf gwnewch achos dyma fi'n dweud wrthych chi wneud. Ond gwnewch hefyd oherwydd dyma sut ydw i. Dyma sut rwy fi wedi'ch trin chi. Un o'r disgrifiadau cyson o'r Beibl yn defnyddio am ein sefyllfa ni fel pobl, fel pechaduried, yw bod ni yn ddall a bod ni'n fyddar. Yn Deuteronomium pennod 29, ni'n clywed hyn. Hyd y dydd hwn, ni roddodd yr arglwydd i chwi feddwl i ddeall, na llygaid i ganfod, na chlystiau i glywed. Pobl Israel, dall, byddar. Yna, allwch chi'n neud ymlaen os ych chi eisiau yn Eseia, pennod 43, adnod 8. Dygwch allan y bobl sy'n ddall, bod llygad ganddynt. Y rai sy'n fyddar, bod clustiau ganddynt. Y proffwyd Jeremia, pennod 5, adnod 21. Clywch hyn yn awr, bobl ynfyd ddi-ddeall. Mae ganddynt lygaid ond ni welant, clustiau ond ni chlywant. Ezekiel, pennod 12, adnod 2. Fab dyn rwyt yn byw yng nghanol tylwyth gwrthryfelgar. Mae ganddynt lygad i weld ond ni welant, a chlystiau i glywed ond ni chlywant, am ei bod yn dylwyth gwrthryfelgar. Falle bod chi'n meddwl heno, ddim yn problem i yw hwn, mae dy fi llygydd, mae dy fi clustiau. Fi gallu gweld, fi gallu clywed, ond mae'r Beibl yn dweud na. Na, yn naturiol, wedi ein geni yn bechaduried, rydyn ni yn ddall. Rydyn ni yn fyddar. Rydyn ni yn anghennus. Rydyn ni wedi gwrthod yr arglwydd, wedi gwrthryfela yn ei erbyn e. Mae fel petai bod ni'n bysedd ni yn ein clustiau, a'n llygad ni ar gau, a ni'n gwrthod Duw.
Ac wrth iddo fe yn gweld ni fel hyn, siwr mae fe wedi'n trin ni. Gallai fe fod wedi troi cefn arno ni, yn gwrthod ni fel i ni wedi ei wrthod e. Gadael ni yn fyfar, gadael ni yn ddall, gadael ni yn feirw yn ein camweddau am pechodau, ond na, dyw e ddim, ydy e, mae fi yw'r arglwydd. Be mae'n gwneud? A eto, glywon ni'r noson o'r blaen roedd fi wedi dod i lawr. Dyw e ddim yn ein melltithio ni. Yn wir, mae'r arglwydd Iesu ni wedi canu heno yn dod yn felltith yn ein lle ni. Mae e'n cael ei felltithio. Gan y rai oedd yn gwylio ac yn gwatwar yn gwneud sport ar ei ben, ond mae'n cael ei felltithio gan y tad. Mae'n cymryd ein gwendid arno fe ei hun. Dyw e ddim wedi rhoi rwystyr yn ein ffordd ni. Dyw e ddim jyst i meddwl, maen nhw ar ben ei hun yn ffwrdd at ei baglwch eich ffordd i effer. Na. Mae wedi dod i lawr a mae wedi symud y rwystyr. Oedd na rwystyr o'n blaenau ni, yn pechod oedd yn ein gwahanu ni oddi wrth Dduw, ond mae'r arglwydd wedi cymryd y rwystyr, wedi symud y rwystyr, wedi cymryd y rwystyr arno fe ei hun, a wedi agor y ffordd, wedi clirio'r ffordd. Palmantu'r ffordd ni'n canu'n dod o'r byd i'r nefoedd wen. Trwy'r llen, mae'r ffordd wedi ei hagor i ni i gael dod at Dduw. Chi'n gweld hynny? Pan o chi, neu os i chi heno dal ddim yn credu, chi yn wahan, chi yn anghennus, chi yn ddiamadferth, chi yn gwneud eich ffordd yn ddall ac yn fyddar trwy'r byd yma, a mae e wedi tostyrio. Ydych chi wedi gweld hynny? Ydych chi wedi clywed hynny? Mae'n bosib am y tro cyntaf heno fi'n gweddio hynny. Bydd yna rhywun, a bydd chi yn teimlo fel petai'ch llygad chi yn cael ei hagor, a'ch clustio chi. Neu falle yn ystod yr wythnos yma, falle bod wedi bod yn digwydd dros y dyddiau diwetha, chi wedi clywed yr un pethau chi wedi clywed o'r blaen. Pethau cyfarwydd, dim byd newydd mewn ffordd. Ond wrth i chi glywed am Iesu, wrth i chi glywed am yr hyn mae e wedi wneud, chi'n ffeindio'ch hun yn dod i weld e. A chi'n clywed y pethau hyn a chi'n clywed bod nhw'n wir ac yn hyfryd. Os yw hwnna'n digwydd i chi, yr wythnos yma, os yw hwnna'n digwydd i chi heno, gaich annog chi, dewch nawr. Os chi'n ffeindio rhyw rhan ohonoch chi sydd yn cael eich symud tuag ato fe, dewch ato fe, glynwch ynddo fe. Dewch, chi'n cofio'r hanesion yr arglwydd Iesu, oedd yn mor drygarog yn doedd. A mae'n rhaid galw arno fe o'r ffordd, fab Dafydd, Bartimeus yn galw, fab Dafydd, tostyria. Just galwch arno fe nawr. Arglwydd os wyt ti na, agor fy llyged, agor fy nghlystia, ro ffydd i fi gredu. Ac i ni sydd yn credu, fel pobl sydd wedi cael ein caru fel hyn, mae angen i ni nawr ddangos cymeriad Duw yn y ffordd i ni'n trin eraill yn does. Pan i chi yn edrych o'ch cwmpas chi nawr a'n gweld pobl y byd yma, beth i ni yn gweld? Wel, fe ddylsyn ni weld, be mae diwynyddion yn galw yr imago Dei, y ffaith bod nhw wedi ei creu ar lun a delw Duw. Does na ddim ordinary person yn y byd yma. Mae gen ni gyd ein gwendidau, mae gen ni gyd ein diffygion. Ni gyd a cyrff sydd wedi effeithio gan y cwynt mewn rhyw ffordd neu gilydd. I ni gyd yn dirywio yn allanol o ddydd i ddydd, byddwn ni gyd ar rhyw bwynt siwr o fod yn colli'n golwg, yn colli ein clyw. A diolch beth mae yna addewid o nefoedd a ddeiar newydd, a corff newydd sbon. Diolch am hynny, ond peidiwch nawr yn y byd yma bychanu gwendidau eraill. A felly ni'n dod i'r cwestiwn ola sydd o fi heno. Pwy te yw'r byddar ardall yn eich bywyd chi?
Os chi feddwl nawr, pwy yw'r byddar ar dall yn eich bywyd chi? Yr ateb syml, amlwg wrth gwrs, yw y rai anghennus o'n cwmpas ni. Fel Cristnogion, fi'n meddwl bod ni falle di bod mor ofn yr efengil gymdeithasol. Y syniad na gyd yw'r efengil yw helpu pobl, a mae hynny'n gelwydd wrth gwrs, ond ni di bod mor ofn hynny bod ni wedi anghofio. Mor bwysig yw heilioni, a gwneud daioni, a cysuro'r anghennus a bod yn halen ac oleuni yn y byd. Mae'r arglwydd Iesu eisiau ni fod yn bobl tosturiol. Chi'n cofio oedd e'n ymwneud gyda'r publicanod, oedd e'n ymwneud gyda'r pechaduried amlwg a'r phariseied. Oedd e'n unrhyw un oedd yn ei geisio fe, oedd e'n i ymateb cyntaf fel petai bod ei galon yn estyn allan atyn nhw. Ond, fel ni wedi gweld, hefyd, mae'r fath beth a dallineb ysbrydol, a bod yn fyddar yn ysbrydol. A felly, pwy yw'r byddar a dall yn eich bywyd chi? Wel, unrhyw un sydd heb eto roi ei ffydd nhw yn yr arglwydd Iesu Grist. A fi'n meddwl pan ni'n sylweddoli hynny, bydd e'n cael effaith ar y ffordd i ni yn ymwneud â phobl. Mae yna gymaint o ddrygioni o'n cwmpas ni, ond oes. Ac y temtasiwn pan ni'n gweld y pethau drwg yna, tywyllwch y byd, y temtasiwn yw bod ni'n tynnu nôl, neu yn wfftio ac yn bychanu ac yn chwerthin, edrychwch ar pa mor dwp yw'r bobl yma. Neu ni'n gallu gwylltio atyn nhw, maen nhw'n gweud celwydd a... Mae eisiau ni gofio, maen nhw'n fyddar. Maen nhw'n dall. Ni fod i gysau pechod ydyn. Yn yr un modd, ni'n casau y ffaith bod ein cyrff syrthiedig ni yn dioddef ac yn gwanhau ac yn marw. Ond pan mae Iesu'n cwrdd â phobl sydd dan ormes pechod, mae'n trin nhw yn dymer a chyrraedd thosteri. Mae'n cofio mai llwch ydyn ni. Felly gael jyst rhoi cwpl o esiamplau, jyst wrth i ni orffen. A dwi'n esiamplau yma ddim yn gysylltiedig efo'i gilydd, heblaw am y ffaith bod nhw'n yn pethau byw, cyfoes ar hyn o bryd. Meddyliwch gyntaf i gyd am agwedd y byd tuag at rhyw, a rhywioldeb, a trawsrhywydd. Mae'r mudiad y balchder yn does, y Pride Movement yn amlwg iawn yn ein dydd ni mae, yn y newyddion o hyd ac o hyd. Mae yna bobl yn ein cymdeithas ni ac ni'n anghytuno gyda nhw ar bethau mawr, a maen nhw'n byw ac yn ymddwyn ac yn siarad ac yn gwisgo mewn pob math o ffyrdd mwyn dangos pwy ydyn nhw. Bydde fe'n bosib i ni ymateb mewn pob math o ffyrdd i rai felly, yn bydde fe? Chwerthin, wfftio, bychanu, gwylltio. Ond rhaid i ran sylfaenol o unrhyw ymateb fod i gofio maen nhw'n ddall, maen nhw'n fyddar, maen nhw ar goll yn eu pechod, maen nhw'n anghennus. Neu, i roi enghraifft hollol wahanol, meddyliwch am yr hyn sydd wedi bod yn y newyddion dros yr wythnosau diwetha, yr riot yna fuodd yn Lloegr yn bennaf. Hynny yw, hanes erchyll yn doedd, plentyn neu plant, mae'n ddrwg dy fi, yn cael ei lladd, yn cael ei trywanu, ac yna yr holl gasineb ddath o hynny, a'r hiliaeth, a'r gwrthdaro sydd wedi cael ei fynegu. Falle bod chi'n gwylio'r pethau yma, yn darllen y pethau yma, chi'n meddwl, wel, sut gallen nhw'n gwneud y fath beth? Sut gallen rhywun feddwl o fath beth? Sut maen nhw'n gallu dweud y pethau yma? Ond mae eisiau ni just cymryd foment i gofio, maen nhw'n ddall. Dwi'n ddim yn esgus, ond yna'r gwir. Maen nhw'n fyddar i bethau ysbrydol. Neu, falle bod ddim rhaid i ni fod mor eithafol yn yr enghreifftiau wedi rhoi. Beth am just eich teulu chi sydd ddim yn Gristnogion? Eich ffrindiau chi sydd ddim yn Gristnogion?
eich cydweithwyr chi sydd ddim yn Gristnogion, disgyblion eraill yn yr ysgol sydd ddim yn Gristnogion. Weithiau ni'n gallu meddwl, pam bod nhw ddim yn gweld e? Pam maen nhw'n cario ymlaen i fyw fel hyn? Pam maen nhw'n ymddwyn fel hyn? Pam maen nhw'n gas i fi? Pam maen nhw'n gwrthod Iesu? Nag nhw'n gallu gweld mor hyfryd o e? Na, dyn nhw ddim. Ddim eto. Maen nhw'n ddall. Maen nhw'n fyddar. Maen nhw bobl sy'n mynd i fod yn anghytuno gyda ni ac yn ein herlyd ni ac yn ein gwrthwynebu ni fel Cristnogion. Mae rhaid ni ddeall. Mae rhan o'r reswm pam maen nhw'n gwneud hynny yw oherwydd eu cyflwr ysbrydol. Ac felly, peidiwch cam ddeall be fi'n dweud nawr. Mae eisiau ni sefyll yn glir ac yn gadarn dros y gwirionedd. Mae eisiau ni wrth sefyll celwydd. Mae eisiau ni sefyll dros yr efengil. Ond chi'n cofio be wedodd yr apostol Pedr yn ei lythyr cyntaf fe. Mae'n dweud wrth y Cristnogion yma, hyd yn oed pe digwyddau i chwi ddioddef o achos cyfiawnder, gwyn eich byd. Peidiwch ei hofni hwy, peidiwch ei cymryd eich tarfu, sancteiddiwch Grist yn arglwydd yn eich calonau. Byddwch yn barod bob amser i roi ateb i bob un fydd yn ceisio gennych gyfrif am y gobaith sydd ynoch, ond gwnewch hynny gydag addfwynder a pharchedig ofn, gan gadw eich cydwybod yn lan. Mae'r pethau yna mor bwysig yn dyn nhw addfwynder. Parchedig ofn. Ni fod yn addfwyn tuag at yr anghennus ac ar yr un pryd ofna dy Dduw. Ydy hynny'n nodweddu ni fel Cristnogion, mae her i chi. Pan ni'n siarad efo pobl, pan chi'n ymwneud gyda y byd, ydyn ni'n cael ein nodweddu gan y ffaith bod ni yn ofalus, yn addfwyn, yn amyneddgar, yn drigarog. Maen nhw'n ddall, maen nhw'n fyddar, dyn nhw'n methu ffeindio ei ffordd ei hun, a felly gwau ni, os oes rhywbeth yno ni sydd fel petai'n gwrthod helpu, yn gwrthod arwain, neu hyd yn oed yn rhoi rhwystrau yn ei ffordd nhw. Na, ein cyfrifoldeb ni yw i caru nhw, a'i pwyntio nhw at yr arglwydd Iesu Grist. A diolch beth i ni yn ymddiried mewn un, sydd yn abl i agor llygad y dall, ac agor clistiau y byddar. Un sydd yn gallu achub hyd yr eithaf, y rai sy'n agosau at Dduw trwy ddoe. Mawl yw enw. Amen. O'n i weddio. Arglwydd ni'n diolch i ti am dy air, pob ran o'th air. A ni'n cyffesu mewn y rannau o'r Beibl sydd yn fwy cymleth, a ni falle'n ffeindio nhw'n fwy heriol i wybod sut yw darllen a'i deall a'i cymhwyso nhw i'n bywyd ni. Ni'n gofyn nawr am dy help di. Ni'n gweddio bydde di'n cymryd unrhyw beth da sydd wedi cael ei ddweud yma nawr. Cymryd y air di a troi'r ysbryd glân yn pwyso fe ar galonau pob un ohono ni. Arglwydd awn ni i agor calonau rai yma heno i'r efengil. Ac arglwydd awn ni i weithio yno ni fel dy bobl di, fel dy eglwys di, i fod yn rai sydd yn caru Duw, caru ein cymydog, caru hyd yn oed ein gylynion, a hynny gogoniant i ddenw di. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu i orffen Emyr o Fawl. Emyr o Fawl sydd yn weddi am fwy o fawl. O am dafodau fil ar gan i'n prynwr i roi mas fawl ac ogoniant farglwydd gan gorchestion mawr ei ras. Mae un tafod ych chi. Bydde fe'n gret cael 1000 o dafodau, bydde. Fy ngrasol arglwydd yr awr hon i'th ganmol cymorth fi. A rhoi ar led drwy'r byd o'r bron a'n rhydedd dy enw di. Iesu. Yr enw a ddifan braw, ffi ein gofid rhag ei wedd. Yn bersain at bechadur daw, mae'n fywyd iechyd, hedd chi wedi clywed llais ac enw Iesu. Byddariaid, clywch.
rhowch iddo nawr. Chwifidio'n glod yn llu. Chwyddeillion, dyma'ch meddyg mawr a'r cloffion, llemwch chwi. Ar Iesu roed eich beie mawr, oen Duw fi farw ei hun. Ei enaid a'i roes ef i lawr, dros enaid pob rhyw ddyn. Yn ni sefyll i ganu mawr. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân fyddog gyda pob un ohono ni, o'r awr hon ac hyd byth. Amen.